Alkebulan, la mère patrie. L'Afrique. Cette terre renferme une sagesse ancestrale. C'est là que la connaissance est née. Pendant des siècles, son peuple a prospéré. Il comprenait les rythmes de la nature. Il a bâti de grandes civilisations. Leur connaissance était d'eau vaste. Ils étudièrent les étoiles. Ils maîtrisèrent la médecine. Ils ont créé un art qui inspire encore l'émerveillement. Ce savoir n'a pas disparu. Il n'a pas été perdu. Il a été pris, volé pendant des siècles de colonialisme, remplacé par des idées étrangères. Cette séparation d'avec nos racines a causé du tort. Elle a conduit à une perte d'identité, une perte de repères. Mais l'esprit d'Alkebulan reste fort. Il nous murmure à travers les âges. Il nous appelle à nous souvenir, à réclamer ce qui nous revient de droit. La sagesse d'Alkebulan est holistique. Elle voit le lien entre toutes choses. Elle reconnaît le visible et l'invisible, le physique et le spirituel. Elle reconnaît le pouvoir de la nature. L'énergie qui traverse tous les êtres vivants. Cette compréhension a guidé nos ancêtres. Elle a façonné leur mode de vie. Elle leur a apporté équilibre et harmonie. Ils connaissaient les secrets des plantes. Comment soigner le corps avec des herbes et des racines. Ils comprenaient l'importance de la communauté, de vivre en harmonie les uns avec les autres. Ils respectaient les anciens, ceux qui portaient les histoires et les traditions. Cette sagesse n'est pas seulement de l'histoire ancienne, elle est vivante. Elle est en nous, en attente d'être réveillée. L'arrivée des colonisateurs a apporté un nouvel ordre, un oubli forcé. On a dit à nos ancêtres que leurs coutumes étaient primitives, que leurs croyances étaient fausses. Leurs connaissances ont été supprimées, remplacées par des systèmes étrangers. Notre peuple a été contraint de s'assimiler, d'abandonner ses traditions, son lien à la terre. Cette dépossession se poursuit aujourd'hui, de manière subtile et ouverte. Nous sommes bombardés d'images qui ne nous ressemblent pas. D'idées qui sapent nos valeurs. On nous apprend à aspirer à un mode de vie qui n'est pas le nôtre. Mais nous sommes résilients. Nous avons survécu à des siècles d'oppression. Et en nous, les braises de la sagesse de nos ancêtres brillent encore, en attente d'être attisées.
Reprendre notre héritage, un retour aux sources. Se réapproprier son héritage est un voyage à la découverte de soi. C'est un processus de désapprentissage et de remémoration. D'abandonner les identités imposées et d'embrasser notre vérité. Il s'agit de récupérer ce qui a été pris, de l'intégrer au présent. Il s'agit de comprendre qui nous sommes, d'où nous venons, et ce que nous sommes capables d'accomplir. Purifier l'esprit, foyer par foyer. Nos maisons devraient être des sanctuaires, des lieux de paix et d'énergie positive. Mais parfois, l'énergie négative peut persister. Elle peut nous tirer vers le bas, nous empêcher d'atteindre notre plein potentiel. Purifier nos maisons est une pratique puissante. Il s'agit de créer un espace où nous pouvons nous connecter à nos ancêtres, inviter leur bénédiction dans nos vies. Il ne s'agit pas de superstition. Il s'agit de comprendre l'énergie qui nous entoure, l'énergie que nous créons par nos pensées et nos actions. Des gestes simples peuvent faire une grande différence. Ouvrir les fenêtres pour laisser entrer l'air frais. Brûler des herbes comme la sauge ou le palo santo pour purifier la négativité. Placer des cristaux comme la tourmaline noire pour absorber l'énergie négative. Ces pratiques consistent à créer un environnement harmonieux, un espace où nous pouvons nous épanouir. Un rituel de purification. Ail, cannelle et lueur verte. Voici un rituel simple pour purifier votre maison et inviter la prospérité. Vous aurez besoin de une gousse d'ail, un bâton de cannelle, une bougie verte. Trouvez un endroit calme. Allumez la bougie verte. Tenez l'ail et la cannelle dans vos mains. Visualisez votre maison remplie d'énergie positive. Kunuka lakini kama usemi uongo. Viongozi wa bara la Afrika, mnaona kinachoendelea Afrika. Placez-les sur le plat résistant à la chaleur. Laissez l'arôme embaumer votre maison. Remerciez vos ancêtres pour leur protection. L'héritage de nos ancêtres, un appel au souvenir. La sagesse d'Alkebulan n'est pas perdue. Elle perdure dans notre ADN, dans nos traditions, dans les mouvements de lutte pour la libération. Il est temps de se souvenir, de revendiquer notre droit de naissance, d'embrasser le savoir de nos ancêtres, de penser les blessures du passé, de créer un avenir où tous les peuples d'ascendance africaine pourront s'épanouir. Honorons l'héritage de nos ancêtres en apprenant leurs histoires, en pratiquant leurs traditions, en transmettant leur sagesse aux générations futures. Souvenons-nous de notre pouvoir, notre résilience
notre capacité à accomplir de grandes Vijana choses. wa Afrika, amkeni jiunge na vuguvugu la ukombozi wa Kebulan. Tunahitaji nchi moja, rais mmoja, katiba moja, jeshi moja. Reprenons notre place dans le monde, en tant qu'héritier d'un héritage riche et ancien, un héritage qui a le pouvoir de guérir et de transformer. Nchi ya mababu zetu. Sarafu za nchi za Kiafrika zinapoteza thamani siku na mchana. Afrika iliwekewa na kinachoitwa sheria za kimataifa za mipaka ambazo hazina maslahi yoyote kwa Mwafrika. Aliwadanganya kwa kusema kuwa AU ni umoja wa Afrika. AU haina msaada wowote, ikiwa Afrika bado ni nchi 54. Leo ardhi yetu imekuwa uwanja wa machozi na kivuli cha damu. Waafrika wanawana usiku na mchana, maliasili zetu zinaibiwa, lawama kwa viongozi wetu. Baadhi yao ni washirika na wahusika wa mateso yetu. Je, ukatili huu na udhalimu huu ukiendelea, je, ni urithi gani tutaachia kizazi chetu? Sarafu za nchi za Kiafrika zinapoteza thamani siku na mchana. Afrika iliwekewa na kinachoitwa sheria za kimataifa za mipaka ambazo hazina maslahi yoyote kwa Mwafrika. Aliwadanganya kwa kusema kuwa AU ni umoja wa Afrika. AU haina msaada wowote, ikiwa Afrika bado ni nchi 54. Unda umoja, tengeneza nguvu, jiunge na Kebulan, vuguvugu la ukombozi. Ni wito kwa Afrika wote, amkeni, amkeni. Umoja ufanya nguvu na utengano ufanya udhaifu.